Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu da ring saserdote nang Abias. Ing lagyu na ning asawa na Elisabet, at ibat ya iti king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting misawa king mipnung kayapan king arapan na ning Dios, mapamintulang lubus karing kautusan at tuntunan ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak, uling i Elisabet baug ya at matua na lang parehu. Misan a aldo ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templo. Agyang agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk insenso king altar. Inya linub ya king templo na ning Ginu, kabang ding dakal a taung atyu la king lual manalangin la king oras na ning pamanduluk. Kabud-abud pepakit ya kaya ing anghel na ning Ginu, makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insenso. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya ampon mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin. Inya ing asawa mung i Elisabet manganak yang metung a lalaki, pamalagyuan meng Juan. Tumula ka't magsaya at dakalang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman na ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman makalasing, at mikatmuan ya king Banal a Espiritu, manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios, at datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak, ban ding makasalanan tuntun la king dalan na ning matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimurin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel, "makatalakad ku arapan na ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku a tutu namang mapalyari, potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka. Manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka." Panenayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu king kilub na ning templo. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya king bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. "Saupan na ku murin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari," nganang sinabing Elisabet. "Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ding tau." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Greet yu pa pung mayap a bengi ding kasiping yu. Atyu tana pu king apat nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, at mananu na pu sanang isadsad taya, at ban kanita asadya tamu ing sarili tamu kaniting daratang a Kapaskuan. Akakit taya pu ngeni, nung napun ikit taya ing imahi nang San Jose king Ebanghelyo, atin yang ituru kekatamu ing imahi nang Zacarias at i Elisabet, a nung nukarin metung yang paralan, ban apansin tamu itang e tamu dapat, itang e tamu sukat papansinan, ban makapagsadya tamu karing pusu tamu king daratang a Pasku. Neng kayi pu ikayu pung sisimba, dakal pu kekayu matas kayu lawe karing pari, ne pu. Agyang pa pung kalupa da kayung tau, balamu wari potang lawen yu kami, balamu e kami tau, ne pu. Bakit? Nya pung misan, anyang atyu ku pu ketang dati ku pung assignment, minsan pu abang papunta ku pu ketang metung a baryung pagmisan ku, mangapali ku. Ne pu. Inya pin pu, e yu gagawan ini, mali pu ing gewa ku, aaminan ku pu ita. Pero e ku na pu atiis. Inya pin pu, tinipa ku pu king saken, at mini ku pu ketang posting madalumdum. Uling e ku na pu atiis at masakit ne pu ing kanakung pantug. At bala ku pu alang taung makalawe, ne? Pero makasalikut na ku man, makagulut ku, ne pu? Kayari ku pung mini, mipasno ku. At kabud-abud, kabud nya mu pu anyang yari na ku pu, at ume na ku pu sake king saken ku, atin ku pung ikit, anak, mamialung ya keng dalan. Balu yu pu nung sinabi na, uling makasutan na ku pu, mini ku, ngana kanu, "Ay, mimimi la pala ring pari," ngana kanu. Natural. Diyos ko, e di mesakit kami, ne pu. Balamu, e, normal, ne pu. Inya pin pu, dakal pu weird questions potang pari ka, dakal makatulang kutang, ne pu. Inya pu nyang misan, kaba pung kayari ku pung migmisang kasal, atin mu naman pung linapit kanaku nyang atyu ku pu king Angeles. Ngana pu kanaku, "Among, ikayu pung pari, kikilig ko pa pu," ngana. "O pota namu pung mimimi kayu karin ko kikilig," ngana pung makanyan, e. Sabi ku, "Gewa mu ke robot," ngaku. Natural, atin kami mu namang kapanamdaman. At metung pu karing buri kung gagawan karing sakramento, yapin pu itang mangasal. At akit mu pu, potang sweet na sweet la pu rening kakasal, akit mu nung makananu pu itang karelang sweetness kaba pung kakasal la, ne? Inya pin pu tutu pu, neng kai makakilig la pu reng kakasal, agyang pung pari ne, ne? Agyang pari na kami. Inya pin pu, nyang pu misan mipakaili ku, uling dakal na pu mag-live stream ngeni, atin pung metung a paring mengasal king Manila, inya pung kaybat na pu ning misa, sinabi na pu karing kakasal, "You may now kiss the bride," ngana. Anya pung ume na ne pung uman ning lalaki, merakap ya pu itang pari, kabang uman ne pu ning lalaking babai, ngana kanu ning pari, "Ngungusu ya naman, ne pu? Bisa ya naman ata, ne?" Pero agyang pa pung makanyan, ikayu pung talasawa, kinasal, atin kayu pung pamilya. Ing kilig, lilipas. Itang panamdaman mu, lilipas. Inya pinasabi tamu atin pung kesabian na ing lugud at ing bie pamilya, e mu malyaring ibasi king kapanamdaman. Ing lugud at ing bie pamilya, makabasi ya king aldo-aldo desisyon. Inya pin ngana nitang kesabian, "Love is not just a feeling or emotion, it is an everyday decision." Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu pu dimdam taya i Zacarias, maluat na la pu at ing description na pu ning ebanghelyu, yapin pu itang matua na la ilang misawang Elizabeth. At pota pung sinabi na ning Biblia that they were advanced in age, balamu wari sasabian na 60 to 70. Miraras na la pung 80. At aliwa mu pu iting kapintasan da. I Elizabeth, nanu ya? Baug ya. Inya pin pu e la mikakayanak. Agyang pa pung ing focus na pu ning ebanghelyu, yapin itang regalu na ning Dios kari Zacarias at Elizabeth, uling meging lang tapat king Apung Ginu. Kaba pung pigugunaman ke ini, ita pung malating detalye yang ikit ku. Kaku ke sarili ku, i Zacarias pari ya. Matas ya estado king bie, king balen, king Israel. At potang pari ka, agawa mu ing buri mu. At kaybat, potang pari ka, at lalaki ka pa, ing kukutang ku ke sarili ku, ot pepabure nang metuang kayabe na nining matuang baug a ini? Ot mig-stay ya king asawa na? Karakal na kapintasan Elizabeth. Uling nyang panaun na ning Ginu tamung Jesucristo, patse babai ka, ala kang bosis. Patse babai ka, balamu ala kang kwenta. Inya dakal ya kapintasan ning asawa na. Pero lawen me i Zacarias, angga na pu ketang metua la, sumangid ding kapintasan, menatili ya kang Elizabeth. Kaluguran kung kapatad, ing bie pamilya, ating kapintasan. Agyang pa pung nanung gawan mu, e ya maging perpektu ing asawa mu. Agyang nanung gawan mu, e ya maging perpektu ring pengari mu. At agyang potang sweet na sweet kayu keng kasal, akit mu, lumipas ngan yan. At agyang e mu pa akakit ketang mismung kasal mu nga ita, dakal ka akit kapintasan king asawa mu, dakal ka akit kapintasan king pamilya mu. Inya pin pu pane ku pung sasabian, at sabian ku mu naman pu kekayu. Potang tatangu kayu king bie kasal at king pamilya, tatangwanan yu itang kekayung milabas, tatangwanan yu itang kekayung kasalukuyan, at keta mismung kasal a ita at king bie pamilya, tatangwanan mu agyang itang e mu pa akakit. You say yes to the past, you say yes to the present, and you even say yes to the future that you do not yet see. E mu pa man akakit, tatangwanan mu na king asawa mu. Inya pin pu neng kai pu karing kapintasan keng pamilya, ne, alimbawa, neng kai pu ating magreklamu karing pari. Among, nya pung pekasalan ke pu ing asawa ku. Ing hugis na pu ning katawan na, Coca-Cola, 8 ounce. Ngeni pung, Diyos ko, 40, 50 na kami. 1.5 liters ne. Ala ne pung datukan na ning bilbil na. Lunto ing kapintasan. Ing asawa mu, rereklamu me. Among, nyang pekasalan ke pu yan, Diyos ko, kasangi ne pung Elvis Presley. Ngeni pu, agyang pung kili-kili, ala neng buak. Among, ing asawa ku pu, bungal ne. Lumipas. Tumua. Pero ing kutang sumangid dareting kapintasan, sumangid dareting kakulangan, ing panagkat na ning Ginu kekatamu, nung tune ka lulugud, e ka mamako, e ka titiplad. Neng kai pu karening mangalating bage king pamilya, potang atin kang a-discover e masanting king asawa mu, tingwanan me king kasal, agyang e mu pa balu, apin ta tatangwanan mu na. Pero neng kai pu at nakasaguling mamako, at nakasaguling tatabang a lub, uling bala tamu makabasi ya king emosyun ing lugud. E ya karin. Nune lunto man ing kapintasan king pamilya, lunto man ing kapintasan king metung at metung, mananu na sanang e ka tambing titiplad. Uling patse ikit na ning Apung Ginu, ngana pin pu king English, "If there are defects in your family, you do not need a new family. You need a new frame of mind." E me lalakuan nung atin yang depektu, uling anyang tinangu ka kaya, tingwanan mu na pati itang depektu na. Bisa ku pung maging tutu kekayu at talagang mangakamuanan ko kaku, ha? Ikayu pung babai, ne? Ikayu pung talasawang babai, ne? Neng kai pu atin kang ugaling makabusit. Neng kai pu ikayu pung babai, chichismis yu reng asawa yu karing aliwang kakumari yu. Chichismis yu ing depektu da ring asawa yu. Neng kai banta mu apikwentuan yu, atin kang kontribusyun ketang chismis, pati ing depektu na ning asawa mu, sasabian mu karing aliwa. Bakit? Maging kang mayap a asawa, potang chichismis me ing asawa mu? Ali ka. Mayaus kang tutung chismosa. Pati asawa mu, sisiran mu karing aliwa. Nung atin chismosa, atin mu ring chismoso. Ikayu pu lalaking talasawa. Neng kai agyang king lasingan, pati ring asawa yu ing depektu da chichismis yu. Makanita mu naman ing kutang ku kekayu. Maging kong mayap a asawa, potang sisiran yu la ring asawa yu karing aliwa? Potang kukwentu yu la? Nya ngana pin pu ning kesabian, "If you want to kill a tree, hack the roots, not the leaves." At potang sisiran me ing asawa mu at kukwentu mu ing depektu na karing aliwang tau, anti mu ne mong pupututan at gagambulan ing uyat na ning pamilya yu at kayabe ka karin. Inya yu gagawan pu yan. Agyang makananu ko pa kakilalang katsismosa keti king Betis, e yu gagawan ing pangwentu yu la kasiran ding asawa yu. Uling pati ikayu, lulto ing kekayung depektu king pamilya yu. Kaluguran kung kapatad, ikayu, ulitan ku pu, deng lalaki, importante pu ini. Potang tingwanan yu pu reng asawa yu, agyang alalu pa retang anak yu, tatangwanan yu na la. Agyang mimua ko pu kaku, sabian ku ini. Ngana nitang kesabian, "Do not make a woman a mother if you cannot call her your wife." E yu gagawan ima ding babai nung e yu agyung gawan asawa. E ko pu factor ing anak. At tandanan yu pu ini, agyang mimua na kayu pu kanaku. Potang atin na ko pung anak, at meg-anak ko pa karing aliwa, insultuan yu la reng mumuna yung anak. At e yu aramdaman ing insultung a ita anggang e kayu tumua at uugud-ugud na kayu. You are insulting your children by having other children to other mothers. Nya, kaluguran kung kapatad, dakal tamu adiskubri depektu keng pamilya. Pero sana magdesisyun tamung manatili. Uling deng pamilya, e no man mo replaceable kabud. Tutu, ating panahun na kailangan magdesisyun. Pero sana magdesisyun ka, e base ketang depektu. Magdesisyun kayu, base ketang desisyun yung luguran yu la at tingwanan yu la king mumuna. Our families have defects. But when our families have defects, you don't need a new family. You need a new frame of mind. Den pung kayanakan keni. Neng kayi pu, sasabian yu, potang atin kayung, den pengari yu, e da ibie ing buri yu. Potang medyu magulu keng pamilya, ating depektu keng pamilya, nanung pane tamu sasabian? Nanung sasabian yu? Sana aliwa na mu ikayung pengari ku. E makanyan? Balamu wari, potang atin kayung e ikwa, at atin lang e aibie ring kekayung pengari, mimimua kayu karing pengari yu. At neng kayi miraraspin ketang kasukdulan, na sasabian yu, sana mibait na ku mu king aliwang pamilya, sana aliwa na mu ikayu ring pengari ku. Bakit? Ing kutang ku kekayu. Nung makapamili lang anak ding pengari yu, king ugali yu ngayan, palage yu, pilian da kayu? Isipan yu ita, ala kong pwedeng pagmaragul. Inya nga na ke pa pung malati. Pota pung lungub ke king eskwela. Ding pengari mi, ima ku, denan na ku pa salupil keng gulut. Detang good morning towel. E makanyan? Apis-apisan na ka pa gulut makanyan. Kaybat nanu, palwal ne itang polbu. Polbuan na ka pang makanyan, makapiblas na ka. Ay, Diyos ko, lungub ka, lupa kang espasol, ne pu? E wari, e makanyan, ding anak. At kaybat bayu ka mako, alang patugut ing uma. Pero metua kang bagya, "Ma, matua na ku." Ing aduan ku kekayu, potang lalambisan da kayu ring pengari yu, paburen yu la. Uling datang ing aldo, akit yu, karing itsura da ring pengari yu, e yu balu pilan namung Pasku ing atin la. Luguran yu la ring pengari yu. E la perpektu ding ima yu. E la perpektu ding apu yu. E la perpektu ding tatang yu. Pero ing pakatandanan yu, e la maging anak. At e yu balu pilan namung Pasku ing atin la. Pane ku sasabian kekayu, e kayu manyayang panaun. Inya pin, ngaku pin pu kekayu, nanu, potang magmisa ku pung mete, Kaybat mag-iskandalu ya ing anak, mete ing ima o tatang, kaybat sabian na, "Ma, I love you!" Drama. Ing sabian ku na king sarili ku, sana nyang daramdaman na pa, paramdam na. Sana nyang daramdaman na pa, sasabian na. Atin la ngan pung depekto deng pamilya tamu. Pero e ko manyayang oras. Uling sumangid da ring depekto, biasa tamu sanang manatili, biasa tamu sanang lugud. Amen.